Untuk pengecekan awal kita tajamkan listriknya. Jangan lupa testernya skala 250 volt, lalu kita ukur input AC-nya di sini. Input AC di sini, di sana sudah ada 250 volt. Selanjutnya pindah skala di sini untuk 50 volt, pengukuran untuk 12 8 volt dan 5 voltnya di sini kita ukur. Di sini tidak ada tegangan yang keluar. Nah, outputnya nggak keluar teman-teman. Bisa dipastikan bahwa regulatornya rusak.